Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමු වන පොත් වහන්සේ දෙවන සීහනාද වර්ගයේ දෙවන සූත්‍ර දේශනාව මහා සීහනාද සූත්‍රය. Mahāsīhanāda suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā Vesāliyaṃ viharati Bāhiṇagare Avarapure vanasaṇḍe. Tena kho pana samayena Sunakkhatto Licchavipputto acirapakkhanto hoti imasmā dhammavinayā. So Vesāliyaṃ parisatiṃ evaṃ vācaṃ bhāsati: Natthi samaṇassa Gotamassa uttari manussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo Gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānuccaritaṃ sayampaṭibhānaṃ. Yassa ca kho assa atthāya dhammo desito, so niyyāti takkarassa sammādukkhakkhayaāti. Atha kho āyasmā Sāriputto pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaraṃ ādāya Vesāliṃ piṇḍāya pāvisi. Assosi kho āyasmā Sāriputto Sunakkhattassa Licchaviputtassa Vesāliyaṃ parisatiṃ evaṃ vācaṃ bhāsamānassa: Natthi samaṇassa Gotamassa uttari manussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo Gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānuccaritaṃ sayampaṭibhānaṃ. Yassa ca kho assa atthāya dhammo desito, so niyyāti takkarassa sammādukkhakkhayaāti. Atha kho āyasmā Sāriputto Vesāliyaṃ piṇḍāya caritvā pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sāriputto bhagavantaṃ etadavoca: Sunakkhatto bhante Licchavipputto acirapakkhanto imasmā dhammavinayā. So Vesāliyaṃ parisatiṃ evaṃ vācaṃ bhāsati: Natthi samaṇassa Gotamassa uttari manussadhammā, natthi samaṇassa Gotamassa uttari manussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo Gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānuccaritaṃ sayampaṭibhānaṃ. Yassa ca kho assa atthāya dhammo desito, so niyyāti takkarassa sammādukkhakkhayaāti. Kodha no Sāriputta Sunakkhatto moghapuriso, kodhā ca panassa esā vācā bhāsitā? Avaṇṇaṃ bhāsissāmīti so Sāriputta Sunakkhatto moghapuriso vaṇṇaṃ yeva tathāgatassa bhāsati. Vaṇṇo heso Sāriputta tathāgatassa yo evaṃ vadeyya: Yassa ca kho assa atthāya dhammo desito, so niyyāti takkarassa sammādukkhakkhayaāti. Ayampi hi nāma Sāriputta Sunakkhattassa moghapurisassa mayi dhammanvayo na bhavissati. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayampi hi nāma Sāriputta Sunakkhattassa moghapurisassa mayi dhammanvayo na bhavissati. Itipi so bhagavā anekavihitaṃ iddhividaṃ paccanubhoti. Ekopi hutvā bahudhā hoti, bahudhāpi hutvā eko hoti. Āvibhāvaṃ tirobhāvaṃ tirokuḍḍaṃ tirūpākāraṃ tirūpabbataṃ asajjamāno gacchati seyyathāpi ākāse paṭhaviyampi ummujja nimujjaṃ karoti seyyathāpi udake udakepi abhijjamāne gacchati seyyathāpi paṭhaviyaṃ ākāsepi pallaṅkena gamati seyyathāpi pakkhī sakuṇo. Imepi candima suriye evaṃ mahiddhike evaṃ mahānubhāve pāṇinā parīmasati parimajjati yāva brahmalokāpi kāyena vasaṃ vatteti. Ayampi hi nāma sāriputta sunakkhattassa moghapurisassa mayi dhammanvayo na bhavissati. Itipi so bhagavā dibbāya sotadhātuyā visuddhāya atikkantamānusikāya ubho sadde suṇāti dibbe ca mānuse ca ye dūre santike cāti. Ayampi hi nāma sāriputta sunakkhattassa moghapurisassa mayi dhammanvayo na bhavissati. Itipi so bhagavā parasattānaṃ parapuggalānaṃ cetasā ceto paricca pajānāti sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ cittanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sa uttaraṃ vā cittaṃ sa uttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Dasa kho panimāni sāriputta tathāgatassa tathāgatabalāni, yehi balehi samannāgato tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti parisāsu sīhanādaṃ nadati brahmacakkaṃ pavatteti. Katamāni dasa? Idha sāriputta tathāgato ṭhānañca ṭhānato aṭṭhānañca aṭṭhānato yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato ṭhānañca ṭhānato aṭṭhānañca aṭṭhānato yathābhūtaṃ pajānāti. Idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti. Yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti parisāsu sīhanādaṃ nadati brahmacakkaṃ pavatteti. Punaca paraṃ sāriputta tathāgato atītānāgatapaccuppannaṃ kammasamādānaṃ ṭhānaso hetuso vipākaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato atītānāgatapaccuppannaṃ kammasamādānaṃ ṭhānaso hetuso vipākaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti. Yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti parisāsu sīhanādaṃ nadati brahmacakkaṃ pavatteti. Punaca paraṃ sāriputta tathāgato sabbaṭṭhagāminīṃ paṭipadaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato sabbaṭṭhagāminīṃ paṭipadaṃ yathābhūtaṃ pajānāti, idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati brahmacakkaṃ pavattayīti. Puna caparaṃ sāriputta tathāgato anekadhātu nānādhātulokaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato anekadhātu nānādhātulokaṃ yathābhūtaṃ pajānāti, idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavattayīti. Puna caparaṃ sāriputta tathāgato sattānaṃ nānādhimuttikānaṃ sattānaṃ nānādhimuttikataṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato sattānaṃ nānādhimuttikataṃ yathābhūtaṃ pajānāti, idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavattayīti. Puna caparaṃ sāriputta tathāgato parasattānaṃ parapuggalānaṃ indriyaparūpariyattaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato parasattānaṃ parapuggalānaṃ indriyaparūpariyattaṃ yathābhūtaṃ pajānāti, idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavattayīti. Puna caparaṃ sāriputta tathāgato jhānavimokkhasamādhisamāpattīnaṃ saṅkilisaṃ vodānaṃ vuṭṭhānaṃ yathābhūtaṃ pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato jhānavimokkhasamādhisamāpattīnaṃ saṅkilisaṃ vodānaṃ vuṭṭhānaṃ yathābhūtaṃ pajānāti, idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavattayīti. Puna caparaṃ sāriputta tathāgato anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Seyyathīdaṃ, ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsatimpi jātiyo tiṃsampi jātiyo cattārisampi jātiyo paññāsampi jātiyo jātisatampi jātisahassampi jātisatasahassampi. Anekepi saṃvaṭṭakappe anekepi vivaṭṭakappe anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakappe amutrāsiṃ evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto amutra upapādiṃ. Tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃvutto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto idhūpapannoti. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Yampi sāriputta tathāgato anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati, seyyathīdaṃ, ekampi jātiṃ dvepi jātiyo, peyyālaṃ. Iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Puna ca paraṃ sāriputta tathāgato dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satthe passati, cavamāne upapajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satthe pajānāti. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādānā. Te kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satthe passati, cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satthe pajānāti. Yampi sāriputta tathāgato peyyālaṃ yathākammūpage satthe pajānāti. Idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Puna ca paraṃ sāriputta tathāgato āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Yampi sāriputta tathāgato āsavānaṃ khayā anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Idampi sāriputta tathāgatassa tathāgatabalaṃ hoti, yaṃ balaṃ āgamma tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Imāni kho sāriputta dasa tathāgatassa tathāgatabalāni, yehi balehi samannāgato tathāgato āsabhaṃ ṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Yo khomaṃ sāriputta evaṃ jānantaṃ evaṃ passantaṃ evaṃ vadeyya: Natthi samaṇassa gotamassa uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkhapariyāhataṃ samaṇo gotamo dhammaṃ deseti, vīmaṃsānuccaritaṃ sayaṃ paṭibhānanti. Taṃ sāriputta vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ niraye: Seyyathāpi sāriputta bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya, evaṃ sampadamidaṃ sāriputta vadāmi. Taṃ vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ niraye: Cattārimāni sāriputta tathāgatassa vesārajyāni, yehi vesārajyehi samannāgato tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti. Parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkam pavatteti. Katamāni cattāri sammāsambuddhassa te paṭijānato ime dhammā anabhisambuddhāti? Tatra vata maṃ samaṇo vā brāhmaṇo vā devo vā māro vā brahmā vā koci vā lokasmiṃ sahadhammena paṭicodessatīti. Nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etampahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassanto khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Khīṇāsavassa te paṭijānato ime āsavā aparicchīnāti. Tatra vata maṃ samaṇo vā brāhmaṇo vā devo vā māro vā brahmā vā koci vā lokasmiṃ sahadhammena paṭicodessatīti. Nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etampahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassanto khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Ye kho pana te antarāyikā dhammā vuttā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. Tatra vata maṃ samaṇo vā brāhmaṇo vā devo vā māro vā brahmā vā koci vā lokasmiṃ sahadhammena paṭicodessatīti. Nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etampahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassanto khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Yassa kho pana te atthāya dhammo desito, so na niyyāti takkarassa sammā dukkhakkhayāyāti. Tatra vata maṃ samaṇo vā brāhmaṇo vā devo vā māro vā brahmā vā koci vā lokasmiṃ sahadhammena paṭicodessatīti. Nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etampahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassanto khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Imāni kho sāriputta cattāri tathāgatassa vesārajjāni, yehi vesārajjehi samannāgato tathāgato āsabhaṇṭhānaṃ paṭijānāti, parisāsu sīhanādaṃ nadati, brahmacakkaṃ pavatteti. Yo kho maṃ sāriputta evaṃ jānantaṃ evaṃ passantaṃ evaṃ vadeyya: Natthi samaṇassa gotamassa uttari manussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānucaritaṃ sayaṃ paṭibhāṇanti. Taṃ sāriputta vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitvā evaṃ niraye: Seyyathāpi sāriputta bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya. Evaṃ sampadamidaṃ sāriputta vadāmi. Taṃ vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitvā evaṃ niraye: Aṭṭha kho imā sāriputta parisā. Katamā aṭṭha? Khattiyaparisā, brāhmaṇaparisā, gahapatiparisā, samaṇaparisā, cātummahārājikaparisā, tāvatiṃsaparisā, māraparisā, brahmaparisā. Imā kho sāriputta aṭṭha parisā. Imehi kho sāriputta catūhi vesārajjehi samannāgato tathāgato imaṃ aṭṭhaparisā upasaṅkamati, ajjhogāhati. Abhijānāmi kho panāhaṃ sāriputta anekasataṃ khattiyaparisaṃ upasaṅkamitā. Tatrapi mayā sannisinnapubbañceva Sallapitapubbañca sākacchā ca samāpajjitapubbā. Sākacchā ca samāpajjitapubbā. Abhijānāmi kho panāhaṃ sāriputta anekasataṃ khattiyapariṣaṃ upasaṅkamitā. Tatrapi mayā sannisinnapubbaceva sallapitapubbañca sākacchā ca samāpajjitapubbā. Tatra vata maṃ bhayaṃ vā sārajjaṃ vā, tatra vata maṃ bhayaṃ vā sārajjaṃ vā okkamissatīti, nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etaṃ pahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassatu, khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Abhijānāmi kho panāhaṃ sāriputta anekasataṃ brāhmaṇapariṣaṃ gahapatipariṣaṃ samaṇapariṣaṃ cātummahārājikapariṣaṃ tāvatiṃsapariṣaṃ mārapariṣaṃ brahmapariṣaṃ upasaṅkamitā. Tatrapi mayā sannisinnapubbaceva sallapitapubbañca sākacchā ca samāpajjitapubbā. Tatra vata maṃ bhayaṃ vā sārajjaṃ vā okkamissatīti, nimittamettaṃ sāriputta na samanupassāmi. Etaṃ pahaṃ sāriputta nimittaṃ asamanupassatu, khemappatto abhayappatto vesārajjappatto viharāmi. Yo kho maṃ sāriputta evaṃ jānantaṃ evaṃ passantaṃ evaṃ vadeyya: Natthi samaṇassa gotamassa uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānuccaritaṃ sayaṃ paṭibhānanti. Taṃ sāriputta vācaṃ appahāya taṃ cittaṃ appahāya taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ niraye: Seyyathāpi sāriputta bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya. Evaṃ sampadamidaṃ sāriputta vadāmi. Taṃ vācaṃ appahāya taṃ cittaṃ appahāya taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ niraye. Catasso kho imā sāriputta yoniyo. Katamā catasso? Aṇḍajā yoni, jalābujā yoni, saṃsedajā yoni, opapātikā yoni. Katamā ca sāriputta aṇḍajā yoni? Katamā ca sāriputta aṇḍajā yoni? Ye kho te sāriputta sattā aṇḍakosaṃ abhinibbijja jāyanti, ayaṃ vuccati sāriputta aṇḍajā yoni. Katamā ca sāriputta jalābujā yoni? Ye kho te sāriputta sattā vatthikosaṃ abhinibbijja jāyanti, ayaṃ vuccati sāriputta jalābujā yoni. Katamā ca sāriputta saṃsedajā yoni? Ye kho te sāriputta sattā pūtimacche vā jāyanti pūtikuṇape vā pūtikummāse vā candanikāye vā oligalle vā jāyanti, ayaṃ vuccati sāriputta saṃsedajā yoni. Katamā ca sāriputta opapātikā yoni? Devā nerayikā ekacce ca manussā ekacce ca vinipātikā, ayaṃ vuccati sāriputta opapātikā yoni. Imā kho sāriputta catasso yoniyo. Yo kho maṃ sāriputta evaṃ jānantaṃ evaṃ passantaṃ evaṃ vadeyya: Natthi samaṇassa gotamassa uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso. Takkapariyāhataṃ samaṇo gotamo dhammaṃ deseti vīmaṃsānuccaritaṃ sayaṃ paṭibhānanti. Taṃ sāriputta vācaṃ appahāya taṃ cittaṃ appahāya taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhātaṃ nikkhitto evaṃ niraye. Seyyathāpi sāriputta bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya. Evaṃ sampadamidaṃ sāriputta vadāmi. Taṃ vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhātaṃ nikkhitto evaṃ niraye. Pañca kho imā sāriputta gatiyo. Katamā pañca? Nirayo tiracchānayoni pettivisayo manussā devā. Nirayañcāhaṃ sāriputta pajānāmi. Nirayagāmiñca maggaṃ nirayagāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Tañca pajānāmi. Tiracchānayoniñcāhaṃ sāriputta pajānāmi. Tiracchānayonigāmiñca maggaṃ tiracchānayonigāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca kāyassa bhedā paraṃ maraṇā tiracchānayoniṃ upapajjati. Tañca pajānāmi. Pettivisayañcāhaṃ sāriputta pajānāmi. Pettivisayagāmiñca maggaṃ pettivisayagāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca kāyassa bhedā paraṃ maraṇā pettivisayaṃ upapajjati. Tañca pajānāmi. Manusse cāhaṃ sāriputta pajānāmi manussa-lokagāmiñca maggaṃ manussa-lokagāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca kāyassa bhedā paraṃ maraṇā manussesu upapajjati. Tañca pajānāmi. Deve cāhaṃ sāriputta pajānāmi devalokagāmiñca maggaṃ devalokagāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Tañca pajānāmi. Nibbānañcāhaṃ sāriputta pajānāmi nibbānagāmiñca maggaṃ nibbānagāminiñca paṭipadaṃ. Yathāpaṭipanno ca āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Tañca pajānāmi. Idāhaṃ sāriputta ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannaṃ. Ekanta dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Seyyathāpi sāriputta aṅgārakā susādhikā porisā pūraṅgārānaṃ vītacchikānaṃ vītadhūmānaṃ. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito ekāyanena maggena tameva aṅgārakāsuṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ yeva aṅgārakāsuṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena tassā aṅgārakāsuyā patiṭṭhaṃ ekantadukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannaṃ ekantā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Idha panāhaṃ sāriputta ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā cetoparittu pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā tiracchānayoniṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā tiracchānayoniṃ upapannaṃ dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Sethāpi sāriputta bhūtakūpo sādhikaporiso pūro bhūtassa. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito ekāyanena maggena tameva bhūtakūpaṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ eva bhūtakūpaṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena tasmiṃ bhūtakūpe patiṭṭhaṃ dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā cetoparittu pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā tiracchānayoniṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā tiracchānayoniṃ upapannā dukkhā tippā kaṭukā vedanā vedayamānaṃ. Idha panāhaṃ sāriputta ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā cetoparittu pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā pettivisayaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā pettivisayaṃ upapannaṃ dukkhabahulā vedanā vedayamānaṃ. Seyyathāpi sāriputta rukkho visame bhūmibhāge jāto tanupattapalāso kabaḷachchāyo. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito ekāyanena maggena tameva rukkhaṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ yeva rukkhaṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena tassa rukkhassa chāyāya nisinnaṃ vā nipannaṃ vā dukkhabahulā vedanā vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā cetoparittu pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā pettivisayaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā pettivisayaṃ upapannaṃ dukkhabahulā vedanā vedayamānaṃ. Idha panāhaṃ sāriputte kaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā manussesu upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā manussesu uppannaṃ sukhabahulā vedanā vedayamānaṃ seyyathāpi sāriputta rukkho same bhūmibhāge jāto bahalapattapalāso sandacchāyo. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammaparito kilanto tasito pipāsito ekāyanena maggena tameva rukkhaṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ yeva rukkhaṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena tassa rukkhassa chāyāya nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sukhabahulaṃ vedanaṃ vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhe kaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā manussesu upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā manussesu upapannaṃ sukhabahulā vedanaṃ vedayamānaṃ. Idha panāhaṃ sāriputta ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannaṃ ekantasukha vedanā vedayamānaṃ. Seyyathāpi sāriputta pāsādo tatrassa kūṭāgāraṃ ullittā valittaṃ nivātaṃ phussitaggalaṃ pihitavātapāṇaṃ. Tatrassa pallaṅko goṇakaṭṭhato paṭikaṭṭhato paṭhalikaṭṭhato kādalimigapavarapacchattaraṇo sa uttaracchado ubhato lohitakopadhāno. Ubhato lohitakopadhāno. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito ekāyanena maggena tameva pasādaṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ yeva pāsādaṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena tasmiṃ pāsāde tasmiṃ kūṭāgāre tasmiṃ pallaṅke nisinnaṃ vā nipannaṃ vā ekantasukha vedanā vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhe kaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannaṃ ekantasukhaṃ vedanā vedayamānaṃ. Idha panāhaṃ sāriputta ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantaṃ ekantasukhaṃ vedanā vedayamānaṃ. Seyyathāpi sāriputta pokkharanī acchodikā sātodikā sītodikā setakā supatiṭṭhā ramanīyā avidūre cassā tīre vanasaṇḍo, atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito. Atha puriso āgaccheyya ghammābhitatto ghammapareto kilanto tasito pipāsito. Ekāyanena maggena tameva pokkharaṇiṃ paṇidhāya. Tamenaṃ cakkhumā puriso disvā evaṃ vadeyya: Tathāyaṃ bhavaṃ puriso paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā imaṃ yeva pokkharaṇiṃ āgamissatīti. Tamenaṃ passeyya aparena samayena taṃ pokkharaṇiṃ ogāhetvā nahāyetvā pītvā ca sabbadarathakilamathapariḷāhaṃ paṭippasambhetvā paccuttaritvā tasmiṃ vanasaṇḍe nisinnaṃ vā nipannaṃ vā ekantasukhaṃ vedanā vedayamānaṃ. Evameva kho ahaṃ sāriputta idhekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Tathāyaṃ puggalo paṭipanno tathā ca iriyati tañca maggaṃ samārūḷho yathā āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharissatīti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantaṃ ekantasukhaṃ vedanā vedayamānaṃ. Imā kho sāriputta pañcagatiyo. Yo kho maṃ sāriputta evaṃ jānantaṃ evaṃ passantaṃ evaṃ vadeyya: Natthi samaṇassa gotamassa uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanaviseso, takkapariyāhataṃ samaṇo gotamo dhammaṃ deseti. Vīmaṃsānucaritaṃ sayaṃ paṭibhānanti. Taṃ sāriputta vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ nireye. Seyyathāpi sāriputta bhikkhu sīlasampanno samādhisampanno paññāsampanno diṭṭheva dhamme aññaṃ ārādheyya. Evaṃ sampadamidaṃ sāriputta vadāmi. Taṃ vācaṃ appahāya, taṃ cittaṃ appahāya, taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjitvā yathābhataṃ nikkhitto evaṃ nireye. Abhijānāmi kho panāhaṃ sāriputta caturaṅgasamannāgataṃ brahmacariyaṃ caritvā tapassissudaṃ homi paramatapassī, lokassudaṃ homi paramaloko, jeguccīsudaṃ homi paramajeguccī, pavivittassudaṃ homi paramapavivitto. Tatrassu me idaṃ sāriputta tapassitāya hoti. Achelako homi muttācāro hatthapālekhano. Na ehi bhadantiko na tiṭṭha bhadantiko na abhihaṭaṃ na uddissakaṭaṃ na nimantanaṃ sādiyāmi. So na kumbhīmukhā paṭiggaṇhāmi na kalopīmukhā paṭiggaṇhāmi na elakamantānaṃ na daṇḍamantānaṃ na musalamantānaṃ na dvinnaṃ bhuñjamānānaṃ na gabbhinīyā na pāyamānāya na purisāntaragatāya na saṅkhitthisu. Na yattha sā upaṭṭhito hoti na yattha makkhikā saṇḍasaṇḍacārinī na macchaṃ na maṃsaṃ na suraṃ na merayaṃ na tusodakaṃ pivāmi. So ekagāriko vā homi ekalopiko dvāgāriko vā homi dvālopiko sattāgāriko vā homi sattālopiko. Ekissāpi dattiyā yāpemi dvihipi dattīhi yāpemi sattahipi dattīhi yāpemi. Ekāhikampi āhāraṃ āhāremi dvihikampi āhāraṃ āhāremi sattāhikampi āhāraṃ āhāremi. Iti evarūpaṃ addhamāsikampi pariyāyabhattabhojanānuyogamanuyutto viharāmi. So sākabhakko vā homi sāmākabhakko vā homi nīvārabhakko vā homi daddulabhakko vā homi. So sākabhakko vā homi sāmākabhakko vā homi nīvārabhakko vā homi daddulabhakko vā homi. Haṭhabhakko vā homi kaṇabhakko vā homi ācāmabhakko vā homi piññākabhakko vā homi tiṇabhakko vā homi gomayabhakko vā homi. Vanamūlaphalāhāro vā yāpemi pavattaphalabhojī. So sānānipi dhāremi masānānipi dhāremi. So sānānipi dhāremi masānānipi dhāremi tirīṭānipi dhāremi ajinampi dhāremi ajinakkhippampi dhāremi. Kusacīrampi dhāremi vākacīrampi dhāremi phalakacīrampi dhāremi kesakambalampi dhāremi vālakambalampi dhāremi uḷūkapakkampi dhāremi. So kesamassulocakopi homi kesamassulocanānuyogamanuyutto. Ubbhaṭṭakopi homi āsanapaṭikkhetto. Ukkuṭikopi homi ukkuṭikapadānamanuyutto. Kaṇṭakāpassayikopi homi kaṇṭakāpassaye sayayyaṃ kappemi. Kaṇṭakāpassaye seyyaṃ kappemi. Sāyatatiyakampi udakarohaṇānuyogamanuyutto viharāmi. Iti evarūpaṃ anekavihitaṃ kāyassa ātāpanaparitāpanānuyogamanuyutto viharāmi. Idaṃ su me sāriputta tapassitāya hoti. Tatra su me idaṃ sāriputta lokasmiṃ hoti. Nekavassagaṇikaṃ rajollaṃ kāye sannijjitaṃ hoti papaṭikajātaṃ. Seyyathāpi sāriputta tindukāṇunekavassagaṇiko. Seyyathāpi sāriputta tindukakāṇunekavassagaṇiko sannijjito hoti papaṭikajāto. Evameva su me sāriputta nekavassagaṇikaṃ rajollaṃ kāye sannijjitaṃ hoti papaṭikajātaṃ. Tassa mayhaṃ sāriputta evaṃ hoti. Aho vatāhaṃ imaṃ rajollaṃ pāṇinā parimajjeyyaṃ. Aññe vā pana me imaṃ rajollaṃ pāṇinā parimajjeyyunti. Evampi me Sāriputta na hoti. Idaṃ so me Sāriputta lokasmiṃ hoti. Tatra so me idaṃ Sāriputta gegucchismiṃ hoti. So kho ahaṃ Sāriputta sato va abhikkamāmi, sato paṭikkamāmi. Yāva udabindumhipi me dayā paccupaṭṭhitā hoti. Māhaṃ khuddake pāṇe visamagate saṅghātaṃ āpādessanti. Idaṃ so me Sāriputta gegucchismiṃ hoti. Tatra so me idaṃ Sāriputta pavivittasmiṃ hoti. So kho ahaṃ Sāriputta aññataraṃ araññāyatanaṃ ajjhogahetvā viharāmi. Yadā passāmi gopālakā vā, gopālakaṃ vā pasupālakaṃ vā tiṇahārakaṃ vā kaṭṭhahārakaṃ vā vanakamhikaṃ vā vanena vanaṃ gahanena gahanaṃ ninnena ninnaṃ thalena thalaṃ papatāmi. Taṃ kissa hetu? Mā maṃ te addassantu, ahañca vā ne addassanti. Seyyathāpi Sāriputta āraññako migo manusse disvā vanena vanaṃ gahanena gahanaṃ ninnena ninnaṃ thalena thalaṃ papatati. Evameva kho ahaṃ Sāriputta yadā passāmi gopālakaṃ vā pasupālakaṃ vā tiṇahārakaṃ vā kaṭṭhahārakaṃ vā vanakamhikaṃ vā vanena vanaṃ gahanena gahanaṃ ninnena ninnaṃ thalena thalaṃ papatāmi. Taṃ kissa hetu? Mā maṃ te addassantu, ahañca vā ne addassanti. Idaṃ so me Sāriputta pavivittasmiṃ hoti. Tatra so me idaṃ Sāriputta mahāvikaṭabhojanasmiṃ hoti. So kho ahaṃ Sāriputta, ye te goṭṭhāpaṭṭhitagāvo apagatagopālā tattha catukuṇḍiko upasaṅkamitvā yāni tāni vacchakānaṃ taruṇakānaṃ dhenupakānaṃ gomeyāni tāni sudaṃ āharemi. Yāvakīvañca me Sāriputta sakaṃ muttakarīsaṃ apariyādinnaṃ hoti, sakaṃ eva sudaṃ muttakarīsaṃ āharemi. Idaṃ so me Sāriputta mahāvikaṭabhojanasmiṃ hoti. So kho ahaṃ Sāriputta aññataraṃ bhiṃsanakaṃ vanasaṇḍaṃ ajjhogahetvā viharāmi. Tatra sudaṃ Sāriputta bhiṃsanakassa vanasaṇḍassa bhiṃsanakatasmiṃ hoti. Yo koci avītarāgo taṃ vanasaṇḍaṃ pavisati, yebhuyyena lomāni haṃsanti. So kho ahaṃ Sāriputta yā tā rattiyo sītā hemantikā antaraṭṭhake himapātasamaye tathārūpāsu rattisu rattiṃ abbhokāse viharāmi divā vanasaṇḍe. Gimhānaṃ pacchime māse divā abbhokāse viharāmi rattiṃ vanasaṇḍe. Apissu maṃ Sāriputta, ayaṃ anaccariyā gāthā paṭibhāsi, pubbe assutapubbā. So tatto sosīno eko bhiṃsanake vane, naggo na caggimāsīno esanā pasutto munīti. So kho ahaṃ Sāriputta susāne seyyaṃ kappemi chavaṭṭhikāni upadāya. Apissu maṃ Sāriputta gomaṇḍalaṃ upasaṅkamitvā oṭṭhubbantipi omuttentipi paṃsukenapi okiranti. Kaṇṇasotesupi salākaṃ pavesanti. Na kho panāhaṃ Sāriputta abhijānāmi tesu pāpakaṃ cittaṃ uppādetha. Idaṃ so me Sāriputta upekkhāvihārasmiṃ hoti. Santi kho pana Sāriputta Eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino āhārena suddheti, te evamāhaṃsu: Koḷehi yāpemāti. Te koḷampi khādanti, koḷacuṇṇampi khādanti, koḷodakampi pibanti, anekavihitampi koḷavikatiṃ paribhuñjanti. Abhijānāmi kho panāhaṃ, Sāriputta, ekaṃ eva koḷaṃ āhāraṃ āharitā. Siyā kho pana te, Sāriputta, evamassa mahānona tena samayena koḷo ahosīti. Na kho panetaṃ, Sāriputta, evaṃ daṭṭhabbaṃ. Tadāpi eta paramā yeva koḷo ahosi, seyyathāpi etarahi. Tassa mayhaṃ, Sāriputta, ekaṃ eva koḷaṃ āhāraṃ āhārayato adhimattakasīmānaṃ patto kāyo hoti. Seyyathāpi nāma āsītikapubbāni vā kāḷapubbāni vā. Seyyathāpi nāma āsītikapubbāni vā kāḷapubbāni vā, evamevassu me aṅgapacchaṅgāni bhavanti. Tāyevapāhāratāya, tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma oṭṭhapadaṃ, evamevassu me āṇisadaṃ hoti, tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma vaṭṭhanāvalī, evamevassu me piṭṭhikaṇṭako, evamevassu me piṭṭhikaṇṭako unnatavanato hoti, tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma jarasālāyaṃ gopānasiyo oluggaviliggā bhavanti, evamevassu me phāsuliyo, evamevassu me phāsuliyo oluggaviliggā bhavanti, tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma gambhīre udapāne udakatārakā gambhīragatā okkāyikā dissanti, evamevassu me akkhikūpesu akkhitārakā gambhīragatā okkāyikā dissanti, tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma tittakāḷābho āmakacchiṇṇo vātātapena samphuṭito hoti sammilāto, evamevassu me sīsacchāvī samphuṭitā hoti sammilātā, tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ, Sāriputta, udaracchāviṃ parimasissāmīti piṭṭhikaṇṭakaṃ eva parigaṇhāmi, piṭṭhikaṇṭakaṃ parimasissāmīti udaracchāviṃ eva parigaṇhāmi. Yāvassu me, Sāriputta, udaracchāvī piṭṭhikaṇṭakaṃ allīnā hoti, tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ, Sāriputta, vacchaṃ vā muttaṃ vā karissāmīti tattheva avakujjo papatāmi, tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ, Sāriputta, tameva kāyaṃ assāsento pāṇinā gattāni anomajjāmi. Tassa mayhaṃ, Sāriputta, pāṇinā gattāni anomajjanto, tassa mayhaṃ, Sāriputta, pāṇinā gattāni anomajjato pūtimūlāni lomāni kāyasmā papatanti, tāyevapāhāratāya. Santi kho pana, Sāriputta, eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino āhārena suddheti. Te evamāhaṃsu: Muggehi yāpemi, muggehi yāpema, tilehi yāpema, taṇḍulehi yāpemāti. Te taṇḍulampi khādanti, taṇḍulacuṇṇampi khādanti, taṇḍulodakampi pibanti, anekavihitampi taṇḍulavikatiṃ paribhuñjanti. Abhijānāmi kho panāhaṃ, Sāriputta, ekaṃ eva taṇḍulaṃ āhāraṃ āharitā. Siyā kho pana te sāriputta evamassa mahānona tena samayena taṇḍulo ahosīti. Na kho panetaṃ sāriputta evaṃ daṭṭhabbaṃ. Tadāpi etaparamā eva taṇḍulo ahosi, seyyathāpi etarahi. Tassa mayhaṃ sāriputta ekaṃ yeva taṇḍulaṃ āhāraṃ āhārayato adhimattakasīmānaṃ patto kāyo hoti. Seyyathāpi nāma āsītikapubbāni vā kālapubbāni vā evameva me aṅgapaccaṅgāni bhavanti tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma oṭṭhapadaṃ evameva me āṇisadaṃ hoti tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma vaṭṭhanāvalī evameva me piṭṭhikaṇṭako unnatāvanato hoti tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma jarasālāya gopānasiyo oluggavigguḷā bhavanti evameva me phāsuliyo oluggavigguḷā bhavanti tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma gambhīre udapāne udakatārakā gambhīragatā okkhāyikā dissanti evameva me akkhikūpesu akkhitārakā gambhīragatā okkhāyikā dissanti tāyevapāhāratāya. Seyyathāpi nāma tittakāḷābu āmakacchiṇṇo vātātapena samphuṭito hoti sammilāto evameva me sīsacchavi samphuṭitā hoti sammilātā tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ sāriputta udaracchaviṃ parimasissāmīti piṭṭhikaṇṭakaṃ yeva parigaṇhāmi. Piṭṭhikaṇṭakaṃ parimasissāmīti udaracchaviṃ yeva parigaṇhāmi. Yāvassa me sāriputta udaracchavi piṭṭhikaṇṭakaṃ allīnā. Yāvassa me sāriputta udaracchavi piṭṭhikaṇṭakaṃ allīnā hoti tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ sāriputta vacchaṃ vā muttaṃ vā karissāmīti tattheva avakujjo papatāmi tāyevapāhāratāya. So kho ahaṃ sāriputta tameva kāyaṃ assāsento pāṇinā gattāni anomajjāmi. Tassa mayhaṃ sāriputta pāṇinā gattāni anomajjato pūtimūlāni lomāni kāyasmā papatanti tāyevapāhāratāya. Tāyapi kho ahaṃ sāriputta iriyāya, tāya paṭipadāya, tāya dukkaṭakārikāya, na ajjhagamaṃ uttarimanussadhammā alamariyañāṇadassanavisesaṃ. Taṃ kissa hetu? Imissāyeva ariyāya paññāya anadhigamā yāyaṃ ariyā paññā adhigatā ariyā niyyānikā niyyātitakkarassa sammādukkhakkayāya. Sammādukkhakkayāya. Santi kho pana sāriputta ekhi samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino saṃsārena suddhīti. Na kho paneso sāriputta saṃsāro sulabharūpo yo mayā asaṃsaritapubbo iminā dīghena adhunā aññatra suddhāvāsehi devehi. Suddhāvāse cāhaṃ sāriputta deve saṃsareyyaṃ nayimaṃ lokaṃ punarāgaccheyyaṃ. Santi kho pana sāriputta ekhi samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino. Santi kho pana sāriputta ekhi samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino upapattiyā suddhīti. Na kho panesā sāriputta upapatti sulabharūpā yā mayā anupapannapubbā iminā dīghena adhunā aññatra suddhāvāsehi devehi. Suddhāvāse cāhaṃ sāriputta deve upapajjeyyaṃ nayimaṃ lokaṃ punarāgaccheyyaṃ. Santi kho pana sāriputta eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino āvāsena suddhīti. Na kho paneso sāriputta āvāso sulabharūpo, yo mayā anāvuttapubbo iminā dīghena adhunā aññatra suddhāvāsehi devehi. Suddhāvāse cāhaṃ sāriputta deve vaseyyaṃ, naimaṃ lokaṃ punarāgaccheyyaṃ. Santi kho pana sāriputta eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino yaññena suddhīti. Na kho paneso sāriputta yañño sulabharūpo, yo mayā ayiṭṭhapubbo iminā dīghena adhunā. Tañca kho raññāva satā khattiyena muddhā vasiṭṭhena brāhmaṇena vā mahāsālena. Santi kho pana sāriputta eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino aggiparicaryāya suddhīti. Na kho paneso sāriputta aggi sulabharūpo, yo mayā aparicinnapubbo iminā dīghena adhunā. Tañca kho raññāva satā khattiyena muddhā vasiṭṭhena brāhmaṇena vā mahāsālena. Santi kho pana sāriputta eke samaṇabrāhmaṇā evaṃvādino evaṃdiṭṭhino yāvadevāyaṃ bhavaṃ puriso dāro hoti yuvā susukārakeso bhadrena yobbanena samannāgato paṭhamena vayasā. Tāvadeva paramena paññā veyyattiyena samannāgato hoti. Yato ca kho ayaṃ bhavaṃ puriso jiṇṇo hoti vuḍḍho mahallako addhagato vayo anuppatto āsītiko vā nāvutiko vā vassasatiko vā jātiyā. Atha tamhā paññā veyyattiya parihāyatīti. Na kho panetaṃ sāriputta evaṃ daṭṭhabbaṃ. Ahaṃ kho pana sāriputta etarahi jiṇṇo vuḍḍho mahallako addhagato vayo anuppatto āsītiko me vayo vattati. Idha me assu sāriputta cattāro sāvakā vassasatāyukā vassasatajīvino paramāya gatiyā satiyā ca ditthiyā ca samannāgatā paramena ca paññā veyyattiyena. Seyyathāpi sāriputta daḷhadhammo dhanuggāho sikkhito katahatho katūpāsano lahukkena asanena appakasireneva tiriyaṃ tālacchāyaṃ atipāteyya. Evaṃ adhimattasatimanto, evaṃ adhimattagatimanto, evaṃ adhimattadhitimanto, evaṃ paramena paññā veyyattiyena samannāgatā. Te maṃ catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ upāyupādāya. Te maṃ catunnaṃ satipaṭṭhānānaṃ upādāyupādāya paññaṃ puccheyyuṃ. Puṭṭho puṭṭho cāhaṃ tesaṃ byākareyyaṃ. Byākatañca me byākatato dhāreyyuṃ. Na ca maṃ dutiyakaṃ uttariṃ paṭipuccheyyuṃ aññatra asitapiṭakahitasāyitā, aññatra ucchārapasāvakammā, aññatra niddākilamathapativinodana. Apariyādinno yevassa sāriputta tathāgatassa dhammadesanā. Apariyādinnaṃ yevassa tathāgatassa dhammapadabyañjanaṃ. Apariyādinnaṃ yevassa tathāgatassa paññapaṭibhānaṃ. Atha me te cattāro sāvakā vassasatāyukā vassasatajīvino vassasatassa accayena kālaṃ kareyyuṃ. Mañca kenacepi maṃ sāriputta pariharissatha, nevampi Nevatthi tathāgatassa paññā veyyatthi assa aññathattaṃ. Mañca kena cepimaṃ sāriputta pariharissatha, nevatthi tathāgatassa paññā veyyatthi assa aññathattaṃ. Yaṃ kho panetaṃ sāriputta sammā vadamāno vadeyya, asammohadhammo satto loke upapanno bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampakāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Mameva taṃ sammā vadamāno vadeyya, asammohadhammo satto loke upapanno bahujanahitāya bahujanasukhāya lokānukampakāya atthāya hitāya sukhāya devamanussānanti. Tena kho pana samayena āyasmā nāgasamālo bhagavato piṭṭhito ṭhito hoti bhagavantaṃ vijayamāno. Atha kho āyasmā nāgasamālo bhagavantaṃ etadavoca: Acchariyaṃ bhante, abbhudaṃ bhante, api ca me bhante imaṃ dhammapariyāyaṃ sutvā lomāni hatthāni. Ko nāmo ayaṃ bhante dhammapariyāyoti? Tasmātiha tvaṃ nāgasamāla imaṃ dhammapariyāyaṃ lomahaṃsanapariyāyotveva naṃ dhārehīti. Tasmātiha tvaṃ nāgasamāla imaṃ dhammapariyāyaṃ lomahaṃsanapariyāyotveva naṃ dhārehīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā nāgasamālo bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Mahāsīhanādasuttaṃ dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.